Sslam Rebbi nnbi fell-awen. Aql-aɣ le 17 décembre. Iwet-d udfel, dagi aql-aɣ lǧiha n Buzgan. Akka tettwalim, iwet udfel mačči d kra. Aql-aɣ taddart At Ferɛac dagi. Voilà. Akka tettwalim, xaṭer kan ad as-ziki. Ziki iwet mliḥ. Iwet mačči d kra. Am lxedma teḥbes ciṭuḥ. Dagini. Dagi d taddart At Ferɛac. Adrar At Ṣaleḥ.